Ko ia ʻoku feilaulauʻaki ʻa e fakafetaʻi, ʻoku ne fai moʻoni hoku fakalāngilangiʻi. Pea ʻoku ne tofa ʻa e hala ke u fakahā ki ai ʻa e fakamoʻui ʻa ʻElohimi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Hāʻele mai ʻe ʻOtua, tuku ke tau feʻao pea mo e ʻAfiona. Folofola mai ʻi hoʻo folofola ka mau fakaongo atu. Fakaava homau loto ke mau tali ʻa e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu mo ʻetau fakafetaʻi he houa ni, ko hono 365 ʻo e folofola himi. 365. Ke tau hiva. ʻE ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku he ʻOtua. ʻEiki lelei, tokoni mai ke u ala fakahā mo fakaongo ki māmani ʻa siʻo fuʻu huafa. Ko Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻo ʻikai hano ua. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kakunga. Nima ʻo e konga. Fanongo fiefia ki ai ʻa siʻi kau loto foʻi. He ko e toʻa ʻa Sīsū ia, ko e mafi ke tokoni. fakaʻosi. Toʻo, ʻEiki, hoku ngutu ni, ʻai pē ke fuʻu mafaʻa. Ke u lava hono hākeakiʻi ʻo siʻo fuʻu huafa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko koe ia naʻa ke ʻi he kamataʻanga. Lolotonga e fuofuanoa ʻa māmani mo lala, kuo ʻi ai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ʻoku tala he pēteliake ko koe pē ʻa e Tahaʻi ʻOtua. ʻA e ʻOtua naʻe ʻikai ngaohi ka naʻe fakatupu mai. ʻA e ʻOtua talu mei tuai. Pea mo e ʻOtuaʻaki ʻa e ʻAfiona ʻe māmani kātoa. ʻA e ʻAfiona naʻa ke folofola pē pea tuʻu e langi, pea mo e lolofonua. ʻIo, ʻa e ʻAfiona naʻa ke ngaohi ʻa e tangata ʻi ho ʻīmisi. Ka ko e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. ʻAho ni ʻOtua ʻoku mau ʻunuʻunu mai ai ki ho tāpanekale pea mo e loto ʻoku hangamālie. Ke fai pē homau fatongia totonu ʻi he Sāpate hono tolu ʻo e fonongaʻanga ʻo e māhina hono 10 ʻo e taʻu kāfakafa ko eni. Ka ko e fakafetaʻi ʻo e moʻui ʻEiki, ko e kei toka mai ho finangalo kia mautolu ʻa e ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ʻOtua, he kau mai ʻa e ʻAfiona ke tau feʻao he ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau ongoʻi ʻe ʻOtua ko e kau angahala kimautolu ʻi ho ʻao. Mau ʻunuʻunu mai ke vete atu kimautolu ʻEiki. Fakamolemoleʻi kimautolu. Fakamolemoleʻi ʻemau ʻalu mo foki pē mei he ʻAfiona. Kae feitaulalo muʻa ʻa e ʻAfiona ka ke hāʻele mai ʻo tali kimautolu pea mo ho siasi. Mau fakafetaʻi he fakalelei ʻa e ʻAfiona he fungavaka hoʻo lotu. Laumālie lelei pē ʻa houʻeiki. Lelei pē ʻa haʻa matāpule. Mālō e fakalelei ʻa e ʻAfiona ki he fineʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Metotisi, Faifekau Setaita Taumoepeau Kinahoi Veikune. Mālō e fakalelei ʻa e ʻAfiona ʻOtua ki he puleako ʻo e kolisi, Faifekau Toketā Nāsili Vakauta, Talēkita Siosifa, kae ʻumaʻā foki ʻOtua ʻa e Faifekau Sea Tēvita Makovina Fīnau. Mālō e fakalelei e kau faifekau ʻEiki. Ongo sētuata lahi kae ʻumaʻā e kau sētuata. Kae ʻumaʻā ʻOtua e ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e vahefonua. ʻIo, e ngaahi fāmili ʻOtua ʻoku nau ongona mai pē mei ʻapi ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi e tauhi. Fakafetaʻi ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. Mau tofanga he ngaahi taimi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻoku ʻikai te ke mamaʻo meiate kimautolu. Ko homau monūʻia ha kakai ʻoku nau tauhi tuʻumaʻu ʻa e ʻAfiona. He ʻoku tala mai ʻe he ʻaposetolo ke mau ʻunuʻunu mai ʻOtua ki he ʻAfiona. Pea ʻunuʻunu mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻEiki, ko e fakatangi ʻoku mau ʻunuʻunu mai mo ia he pongipongi ʻi he hoʻatā ko eni. Ke fai pē ʻemau lotu ke kei fakamahino pē ʻOtua ʻa e tuʻunga ʻo kimautolu ko ʻemau nofo, ko ʻemau ʻunuʻunu mai pē ʻOtua ke mau fai pē ha lotu ki he ʻAfiona. Ko homau fatongia totonu ʻa e fakafetaʻi ho huafa. Ko homau fatongia totonu ʻOtua ke mau fehūfiaʻaki koeʻuhi ko e faingataʻa fakamāmani lahi ʻoku mau tofanga ai. ʻA feitaulalo ʻa e ʻAfiona, fakanonga mai ho siasi. Fakanonga mai e ngaahi loto fale kotoa pē, ʻio. Mau ongona pē ʻOtua e ngaahi faingataʻa ʻoku fekuki pea mo e fonua. Mau ongona pē ʻOtua e ngaahi faingataʻa ʻoku fekuki mo e ngaahi loto fale ʻo e vahefonua. Fakafetaʻi ʻOtua homau laumālie. Koeʻuhi ko ʻemau ʻinasi pea mo ha ʻOtua ʻoku ʻofa lahi pehē fau. ʻOtua ʻoku ne tali ʻemau lotu mo kau heʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA feitaulalo ʻa e ʻAfiona ʻOtua. Ko eni ho siasi pea mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Tuku muʻa ʻOtua ke tau feʻao. Tuku muʻa ʻOtua ke fakaongo mai ʻa ho folofola ʻOtua ke fakaongo atu ho siasi. Fakaongo atu ho kakai ke fai hono tākiekina kimautolu. Ko e hā e potu lelei mo kimautolu ʻOtua. Ke mau ʻilo ai ʻa e ʻAfiona pea fai ai ʻOtua ʻemau tūʻulutui. Ke kei fakamahino ʻe ʻOtua. Ko ʻemau feohi pea mo e ʻAfiona. ʻOku feohi ʻaki ia e angavaivai pea mo e fakatōkilalo. Ko ia e ʻimi siʻi meʻa ʻa e ʻAfiona ʻOtua ke toka mai ai ʻiate kimautolu. ʻEiki, tau kau ā mo e ʻAfiona. Ngaahi fatongia kotoa pē ʻOtua ke fakakakato ʻaki ʻa e lotu fakamafola ʻo e ʻaho ko eni. ʻA feitaulalo ʻa e ʻAfiona ka tau kau muʻa. Ke ʻa feitaulalo muʻa ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai ʻOtua, nofoʻia homau lotolotonga. Pea ke kau mai mo kimautolu ʻa e vahefonua he ʻaho ko eni. Mau lotu kole kotoa pē eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame 99, ʻa ia te u kamata lau ia mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki hono hiva. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e folofola: Kuo tui ʻa Sihova, ʻoku tete ʻa e ngaahi faʻahinga. ʻOku ne ʻafio ʻa e ongo selofimi mo ngalulululu ʻa e fonua. Ko Sihova ʻi Saione ʻoku māʻolunga, pea ʻoku fotu ia ʻi he ngaahi kakai kotoa. Ke nau fakamālōʻia ho huafa lahi mo ngeia, ko e tāpuhā ia. Pea ke ne fakamālōʻia ʻa e ivi ʻo e tui ʻoku manako ki he fakakonisitūtone. ʻA e ʻAfiona kuo ke fokotuʻu ʻa taʻepapae. ʻA e ʻAfiona kuo ke fai fakakonisitūtone mo totonu ki haʻa Sēkope. Mou fakahikihiki ʻa Sihova ko hotau ʻOtua, pea punou ʻi hono tuʻunga toʻukupu kelekelea, he ko e tāpuhā ia. Ko Mōsese mo ʻĒlone ena, naʻe kau ki he haʻa taulaʻeiki kinaua, lau foki mo Samiuela. Ko e taha ia ʻo e kau tāpuhā, ʻe kau tautapa ki hono huafa, pea tautapa kia Sihova ʻa kinautolu, pea tali ʻe ia ʻene lotu. Ko e pou ʻo e ʻao, naʻa ne folofola mei ai kiate kinautolu. Naʻa nau tauhi ʻa e ngaahi fakamoʻoni mo e fekau naʻa ne ʻatu. ʻE Sihova, ko hotau ʻOtua, naʻa ke tali kimautolu ʻe koe. Naʻa ke fakafeangai kiate kitautolu ko e ʻOtua fakamolemole. Ka ko ʻemau ngaahi faianga naʻa ke ʻeke. Fakahikihikiʻi ʻa Sihova ko hotau ʻOtua, pea punou ʻi hono moʻunga tapu na, he ko Sihova hotau ʻOtua, ko e tāpuhā ia. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻoku hā ia he nimaʻi puka ʻa Mōsese, ʻEkisoto vahe 33, te u kamata lau ia mei hono 12 ʻo e veesi ki hono 23 ʻo e konga. ʻEkisoto vahe 33, veesi 12 ki hono 23 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea fakataufolofola ʻa Mōsese kia Sihova ʻo pehē, Vakai, kuo ke meʻa mai ʻo pehē, Ke ke ʻohake ʻa e kakai ni, ka kuo ʻikai te ke fakahā mai pe ko hai te ke fekau ke ʻalu mo au. Ka kuo ke folofola mai ʻo pehē, ʻOku ou ʻilo ho hingoa, pea ʻoku ou leleiʻia ʻiate koe. Pea ko eni, kapau moʻoni kuo u taʻimālie ʻofa ʻi ho ʻao, ke ke fakaʻilo mai muʻa ho hala, ke u ʻiloʻi koe. Koeʻuhi ke u fakahōifua ʻa e ʻAfiona, ke ke meʻa foki ko e puleʻanga ni ko hoʻo kakai. Pea folofola mai ʻe ia, Ko hoku fōtunga ʻe ʻalu mo koe, pea te u fakamālōlō koe. Pea ʻe fakataufolofola ange, Kapau ʻe ʻikai ʻalu mo kimautolu ho fōtunga, ʻoua ʻe ʻohake kimautolu ʻi heni. He ko e hā ʻe ʻilo ai kuo hōifua ʻa e ʻAfiona kiate au, au mo hoʻo kakai? ʻIkai ko ʻetau ō pē, ʻa ē ʻoku mavahe ai kimautolu, au mo hoʻo kakai, mei he ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻoku ʻi he funga kelekele? Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Te u fai mo e meʻa ko ia foki, ʻa ia kuo ke lea ki ai. He kuo u leleiʻia ʻiate koe, pea kuo u ʻilo ho hingoa. Pea pehē ʻe ia, ʻOku ou kole ke ke fakahā mai ho langilangi. Pea ne folofola mai, Te u fakaholo atu ʻi ho ʻao ʻa hoku ngaahi lelei kotoa pē, pea te u ʻaʻau kiate koe ʻa e hingoa ʻo e ʻEiki. Pea te u ʻofa kiate ia ʻa ia te u ʻofa ki ai, pea te u fakamolemole ʻa ia kuo u fakamolemolea. Pea folofola mai ia, ʻE ʻikai te ke lava ke sio ki hoku mata, he ʻoku ʻikai ha tangata te ne sio ki hoku mata pea moʻui. Pea folofola mai ʻa e ʻEiki, Ko eni, ʻoku ai ha potu ofi mai. Pea te ke tuʻu he funga makatuʻu, pea ka faifai, pea fakaholo atu hoku langilangi, te u ʻai koe ki he ava ʻo e makatuʻu. Pea te u ʻufiʻufi koe ʻaki hoku ʻaofinima, kae ʻoua kuo u ʻalu atu. Pea te u toki toʻo hoku nima, pea te ke mamata ki hoku tuʻa. Ka ko hoku mata ʻe ʻikai te ke sio ki ai. ʻĒmeni. ʻo e lēsoni, ko e ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, ʻuluaki e vahe, veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi. ʻUluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, ʻuluaki e vahe, veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi. Tū ko kimautolu, ʻa Paula mo Silivenusi mo Tīmote. Ko ʻemau tohi ki he siasi ko ia ʻo e kakai Tesalonaika, ʻa ia ʻoku ʻi he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie. ʻOku mau fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko kimoutolu kotoa pē, ʻo mau takua kimoutolu ʻi heʻemau ngaahi lotu. Ko e ʻikai motu ʻemau ngaahi manatu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko ʻetau Tamai, ki he ngāue ʻo hoʻomou tui, mo e fakafitefitaʻa ʻo hoʻomou ʻofa, mo e kīkītaki ʻo hoʻomou ʻamanaki, ʻa e ʻamanaki ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae ʻumaʻā ko ʻemau ʻilo, siʻi kāinga ʻofeina ʻe he ʻOtua, ko e kakai kimautolu kuo fili moʻoni. He talaʻehai naʻe hoko atu ʻemau kosipeli ko e ngeʻesi lea pē, ka naʻe ō mo e mālohi, pea ō mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e loto taʻetālaʻa. Seuke, ʻoku mou ʻilo ʻa e anga naʻa mau anga ʻaki ʻi homou lotolotonga, koeʻuhi ko kimoutolu. Kae ʻumaʻā foki naʻa mou hoko ko e kau faʻifaʻitaki kiate kimautolu, pea mo e ʻEiki. He neongo naʻe hoko ʻa e folofola mo e fuʻu mamahi, ka mou tali fiefia pē. Ko e fiefia tupu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia, kuo mou hoko ai ko e faʻifaʻitakiʻanga kiate kinautolu kotoa pē ʻi Masitōnia mo ʻAkeia kuo lotu. ʻIo, ko kimoutolu kuo ongo mei ai ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ki Masitōnia mo ʻAkeia. ʻO ʻikai ngata ai, ka kuo pavake ʻa hoʻomou lotu ki he potu kotoa pē, ʻo pehē ʻoku fai ki he ʻOtua. Ko ia, ʻoku ʻikai te mou kei tala ha meʻa, he ko e ʻumaʻā, he ʻoku fai ʻe he kakai homau ongoongoa ʻa e anga ʻo ʻemau hoko atu kiate kimoutolu, mo hoʻomou tafoki ki he ʻOtua, ʻo fulituʻa ki he ngaahi tamapua, ke hoko ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui pea mo moʻoni. Pea ke nofo ʻaki tali ʻa e haʻu mei he langi ʻa hono ʻAlo, naʻa ne fokotuʻu mei he kau pekia. ʻIo, ʻa Sīsū ʻa ia ʻoku ne fakahaofi kitautolu mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai. ʻĒmeni. Ko e lēsoni fakaʻosi ʻo e ʻaho ni, ʻoku toʻo pē ia mei he Kosipeli, Mātiu vahe 22, te u kamata lau ia mei he 15 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 22 ʻo e konga. Mātiu vahe 22, 15 ki he 22. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea toki ʻalu ʻa e kau Fālesi, ʻo nau puleakiʻi pe ʻe fēfē haʻanau tauhele ia ʻi he alea. Pea nau fekau atu kiate ia ʻenau kau ako fakataha mo e faʻahi ʻa Hēlota. ʻA ia naʻa nau pehē, Tangataʻeiki, ʻoku mau ʻilo ʻoku ke moʻoni koe. Pea ʻoku ke ako tonu ʻaki ʻa e hala ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai te ke tokaʻi ha taha. Koeʻuhi, ʻoku ʻikai te ke filifilimānako. Ko ia, ke ke tala mai, pe ko e hā hoʻo poa. Pe ʻoku ngofua ke tukuhau kia Sisa pe ʻikai. Ka ka meaʻi ʻe Sīsū ʻenau kovi, ʻo ne pehē ʻa e kau mālualoi, Ko e hā ʻoku mou ʻahiʻahiʻi ai au? Fakaʻaliʻali mai ʻa e paʻanga tukuhau. Pea nau ʻomi kiate ia ha foʻi tenali. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e fofonga ena mo e hingoa ʻo hai? Pea nau pehē, ʻO Sisa. Pea folofola ia kiate kinautolu, Pei ange kia Sisa ʻa e ngaahi meʻa ʻa Sisa, pea ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻenau fanongo ki ai, naʻa nau ofo. Pea nau tuku ia ʻo nau ʻalu. Fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tāpuakiʻi e ngaahi folofola kuo tau fanongoa ʻi he hoʻatā ni. ʻĒmeni. Ko e ua himi ngāueʻanga ʻo e houa ni, ko hono 640 ʻo e himi, 640. ʻOku ʻi ai ʻa e kelesi faʻa tolonga, tui mo ʻamanaki. Kae hulu atu pē ʻa ʻofa ʻe tolu ni fungani. Ko Paula ʻoku tala mai, neongo pē ha meʻa, ha poto fakaʻatamai, malanga pe ha lea. Neongo pē ʻe lava ai ʻa e ngaahi misiteli, ʻa e ʻilo loto fua pē he meʻa kuo fūfūnaki ē. Veesi fakaʻosi. ʻE, ke tau fakaʻofoʻofa ai, koloa ni fuʻu masani. ʻO tauhi, tauhi maʻu ai pē, kelesi taʻengata ni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia houʻeiki. Fakatapu atu kia Faleʻafā ʻo ʻAtalanga, Mafuta loto Haʻangana, Māsila kae ʻumaʻā e Fale ʻa Matāpule. Tapu ki he Fineʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Metotisi ʻa Nuʻusila, Faifekau Setaita Taumoepeau Kinahui Veikune. Tapu pea mo e Puleako ʻo e Kolisi, Faifekau Toketā Nāsili Vakaʻuta. Fakatapu foki ki he Talēkita ʻo e Misiona, Faifekau Siosifa Pole. Tapu pea mo e Faifekau Sea ʻo e Vahefonua, Faifekau Tēvita Makovina Fīnau, pehē ki he haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he Setuata Lahi, kae ʻumaʻā haʻa setuata. Tapu atu ki he kau malanga, kae ʻumaʻā e kau akonaki. Pea pehē foki ki he ngaahi fāmili kotoa pē, pea mo e ngaahi loto fale ʻo e Vahefonua Tonga. Talavou pea mo e finemui, kae ʻumaʻā ʻetau fānau. Fakatapu makehe atu foki heni ki he ngaahi kaungāmeʻa ʻo e Vahefonua. Pea pehē mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he fakahā malanga ʻo e hoʻatā ko eni. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa kuo ʻomi maʻa Pule Laʻā ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku fakaʻapaʻapa lahi atu ki he kau tokoni ngāue kotoa pē he ʻaho ni. Pehē ki he kau ngāue kuo nau fai ʻa e fatongia ke lava e fakamafola ʻo e ʻaho ko eni. Ko e veesi malanga ʻoku ou manako ke fai mei ai ha malanga ʻi he ʻaho ni, ʻoku hā pē ia ʻi he lēsoni naʻe lau, ʻUluaki Tesalonaika, 2 ʻo e veesi, konga kimuʻa, 3 pea mo e 4 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e fakalea ʻo e veesi malanga ʻo e ʻaho ni: ʻOku mau fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko kimautolu kotoa pē, ko e ʻikai motu ʻemau manatu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko ʻetau Tamai, ki he ngāue hoʻomou tui, mo e fakafītaʻa hoʻomou ʻofa, pea mo e kīkītaki hoʻomou ʻamanaki. ʻA e ʻamanaki ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kakai kimoutolu kuo fili moʻoni. Kaveinga ʻo e malanga, ko ʻetau kau he lotu, ke fili kitaua ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau kau he lotu, ke fili kitaua ko e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku taku ko e ongo fononga ʻe ua ʻa Paula naʻe fonu he fakafepaki pea mo hono fakatangaʻi. Ko e hili eni ʻa e situʻa pea mei Filipai, ʻa ē naʻe fakahū pilīsone ai ʻa Paula pea mo hono kau muimui, kae ʻumaʻā ʻa Tīmote mo Siliveinusi. Pea tukuange kinautolu koeʻuhi ko e taimi naʻe tō ai ʻa e mofuike pea liliu ai ʻa e tangataʻeiki sela. Pea hiki ʻenau fononga pea mei Filipai ki Tesalonaika. Pea tokua ko e Sāpate ʻaki hokohoko ʻaki eni he ʻe tolu ʻa ʻenau ʻi he sinakoke. Pea tokua kuo liliu ai ʻa e tokolahi ʻo e kau Siu pea mo e kau Kalisi, ʻo nau ului ʻo tali ʻa Sīsū. Kāinga, naʻe ʻikai ke lelei eni ia ki he kau taki ʻo Tesalonaika. Nau lāunga ai ki he kau maʻu mafai. Pea naʻe pau ai ke kapusi ʻa Paula pea mo hono kau fononga, pea mo ʻenau kau fononga. Pea nau hiki pea mei ai, mei Tesalonaika ki Pēlea. Neongo ʻa e ola lelei ʻo ʻenau ngāue ʻi Pēlea, ka naʻe toe aʻu atu pē ʻa e kau fakatanga pea mo e kakai ʻo fai honau fakaangaʻi. Pea naʻe pau ai ke toe hiki ʻa Paula ki Kolinitō. Pea ʻoku muimui atu ki ai ʻa Siliveinusi pea mo Tīmote. Pea ko e lolotonga eni ʻa ʻenau ʻi Kolinitō ʻa Paula, naʻe tokanga lahi ʻaupito ʻa e ʻaposetolo ki he siasi foʻou ʻo Tesalonaika, ʻa ia naʻa nau liu pea mei ai. Naʻa nau foʻou ʻi he tui. Pea lahi ʻa e kau fakafepaki. Ka ko e ʻānaua ʻa Paula ki he kakai ʻo e siasi, pe te nau tuʻu maʻu nai ʻi heʻenau tui he ʻātakai faingataʻa ko eni. Ko ia naʻe fekau atu ai ʻe Paula ʻa Tīmote, Tīmote, foki ki Tesalonaika. Fakalotolahi ki he siasi, ke nau tuʻu maʻu ʻia Kalaisi. Pea ko e talanoa ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e hili eni hono fakahā ʻe Tīmote kia Paula pea mo Silivenusi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e tuʻunga moʻui tui ʻa e siasi ʻi Tesalonaika. Pea makatuʻunga ai ʻa e tohi ko eni ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika. Kau ai ʻa e veesi malanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua koeʻuhi ko kimoutolu kotoa pē. Ko e ʻikai motu ʻemau manatu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e Tamai, ki he ngāue hoʻomou tui, mo e fakafīfītaʻa hoʻomou ʻofa, pea mo e kīkītaki hoʻomou ʻamanaki. Ko e kakai kimoutolu kuo fili moʻoni. Ko ʻetau kau he lotu kāinga, ke fili kitaua ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaposetolo taukei ʻa Paula. Pea naʻa mo e uho ʻo e fakatanga lotu, ʻoku ne ʻilo kanokato pē he naʻe ʻi ai ʻa Paula. Kia Paula ke ne hanga ʻo fakahikihikiʻi ʻa e moʻui tui ʻa e kiʻi siasi foʻou ʻo Tesalonaika, ʻo makatuʻunga ai hono fili kinautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu moʻoniʻi meʻa, ko e fuʻu moʻoniʻi meʻa eni. Naʻe kamata ʻe Paula ʻene tohi ʻo fakafeʻiloaki e tuʻunga fakasiokālafi ʻoku ʻi ai ʻa e kolo pea mo e kakai ʻo Tesalonaika. Ko hono ua e fakafeʻiloaki naʻe fai ʻe he ʻaposetolo, neongo ko e Tesalonaika kimoutolu, ka ko e kakai kimoutolu ʻoku ʻiloa ʻe he ʻOtua. Ko e Tamai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tanumaki ko ia ʻa Paula ki he siasi. Kapau kuo mou omi ʻo tali ʻa Kalaisi, pea tā ko kimoutolu ia ko e kau fakatupu foʻou maʻa Kalaisi. Pea ko e ʻOtua ko e Tamai. Toe hoko atu ʻa e ʻaposetolo ʻo pehē, ko e fakakoloa ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu he faʻa lotu pea mo e faʻa fakafetaʻi. Ko e ngāue eni hoʻomou tui, hoʻomou ʻofa, pea mo e fakatuʻamelie ʻiate kimoutolu. ʻIkai nai ko eni ia ʻa e teunga kakato ʻo e Kalisitiane, ʻo mou taliui ʻo ʻilo mo moʻui ʻia Kalaisi Sīsū? Lave pē ki ai ʻa Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō, ʻa tui, ʻa ʻamanaki mo ʻofa. Talaange ʻe Paula ki Kolinitō, ko e ngaahi nāunau ko eni ʻoku maʻa e Kalisitiane ia. ʻIlonga ia ʻoku ne maʻu ia, tauhi maʻu ai, piki maʻu ai. Ko e nāunau ko ia, ko e nāunau ia ʻa e ʻOtua kuo foaki maʻa hono kakai. Maʻa e kakai kuo ne fili moʻoni kinautolu ko hono kakai. Ka ʻoku makehe ange eni kāinga ʻi he tala ʻa Paula ki Tesalonaika. Tesalonaika, ko e kakai fakatupu foʻou kimoutolu. Fakafetaʻi. ʻOku ʻiate kimoutolu ʻa e tui. Ka ko e tui ke ngāueʻi. Pea naʻa mo e ngāueʻi, ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa e ʻofa. Ka ko ha ʻofa ʻoku ʻikai ke sio totongi. Pehē foki ʻa e ʻamanaki, ka ko e ʻamanaki ʻoku tuiaki ki muʻa, makatuʻunga pē ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku ʻomi ʻe he ʻaposetolo ʻa e makatuʻunga ʻo e tui he veesi hono 9. Kuo mou tafoki Tesalonaika pē mei he tamapua kia Sihova, ʻo mou tauhi hoʻomou tui ki he ʻOtua moʻoni pea mo moʻui. Ko e tui Tesalonaika, naʻe ʻikai ko e lea pē ʻo ngata ai, ka naʻa mou ngāueʻi ʻo tafoki ai hoʻomou moʻui. Kapau ko e tui ʻataʻatā pē, mate. Ka ko ha tui ʻoku liliu moʻui. Ko ha tui ʻoku liʻaki ʻa e moʻui motuʻa. Ko e liliu pē mei he moʻui naʻe fakatau ki mala. Ko e liliu pē mei he poʻuli pea mo e mate ʻo e tamapua ki he maama pea mo e fakatupu ha laumālie ʻoku moʻui lelei ke tauhi ʻa e ʻOtua moʻui. Fakalea e talanoa ʻia ʻEkisoto. Hili ʻa e fakatomala ʻa ʻIsileli he houhau ʻa e ʻOtua, tokua pea femātaaki ai ʻa Mōsese pea mo e ʻOtua, mamata ki ai ʻa ʻIsileli. Pea kole ʻa Mōsese ki he ʻOtua, ʻEiki, fakaʻilo mai muʻa ho hala ke u ʻilo koe, ke u lava ai ke u hanga fakahōifua kiate koe. Pea fononga ai pea mo kimautolu. Pea folofola e ʻOtua kia Mōsese, ko hoku fōtunga ʻe fononga pea mo kimoutolu. Talaange ʻe Mōsese, ko e hā ʻe ʻilo ai kuo ke hōifua mai ai ʻa e ʻAfiona kiate au pea mo ho kakai? Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, te u fai pea mo e meʻa ko ia foki. Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Ngaahi kaungāmeʻa ʻi he ope he hoʻatā ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻi heʻetau fononga he lotu ke tau ʻilo moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko ia pē pea tau tui ki ai, tau ʻofa ki ai, pea fai ki ai ʻetau fakatuʻamelie. Ko hono ʻuhinga kae fili kitaua ko hono kakai. Pea ʻi heʻetau ʻilo ia, pea tau fakahōifua kiate ia. Mou ʻilo e taupotu ʻo e ʻilo ʻo e ʻOtua, ko e tauhi ki ai ke māʻoniʻoni. ʻI he tui, ʻi he ʻofa, pea mo e ʻamanaki. Ko eni ia e meʻa ne fili ai he ʻOtua ʻa e kakai ʻo Tesalonaika. Fēfē nai kitaua, ngaahi fāmili ʻo e vahefonua? Naʻe tokangaʻi he kakai Tesalonaika, ko e mōmeniti ko ia naʻa nau tali ai ʻa Kalaisi, pea toki fakaava ʻe Kalaisi honau loto, pea nau hanga ai ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻikai malava ʻe he ʻaitoli ko ia naʻa nau tauhi ke vete honau ngaahi faingataʻaʻia. Ngata pē he tauhi ʻOtua moʻui, pea nau ongoʻi e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, fai ʻa e fakanonga pea mo e fakafiemālie. Ko e moʻui fakaʻaho ʻo Tesalonaika kimuʻa, naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi ʻotua he ngaahi fatongia takitaha. Kapau ʻoku teu haʻo ngoue, kuo pau ke ke ʻuluaki fakakakato ʻe koe ʻa e ʻofa ki he ʻotua ʻo e ngoue. Kapau ʻoku ke fai haʻo ako, kuo pau ke ke ʻuluaki fakakakato ʻe koe ia haʻo ʻofa ki he ʻotua ʻo e ʻilo meʻa poto. Kapau ʻe fai haʻo kātoanga, kuo pau ke ke fakatōlia ʻe koe ia ʻa e ʻotua ko ia ʻo e mali, kapau ko e mali. Pea kapau teu ko e hā fua haʻo kātoanga, kuo pau ke ke ʻuluaki fai hoʻo tauhi ʻe koe, ko e fakahā ia hoʻo ʻofa. Ko e tuʻunga moʻui ʻa Tesalonaika ʻi he ʻaho ko ia, ʻi he ʻaho kimuʻa, kāinga. Ko eni ia e ngaahi moʻui naʻe siʻaki he kakai ʻo Tesalonaika. Naʻa nau hanga ai ʻo liʻaki pea nau tafoki ʻo ʻofa ki he ʻOtua moʻui ʻaki honau loto kotoa. Pea tā neʻineʻi. Pea tā neʻineʻi ke ʻita e kau taki. Ko e aʻu atu e tui pea tafoki e kakai. He naʻe mole ai ʻa e maʻanga ngako ʻa e ngaahi ʻotua tamapua, ʻa ia ko ia naʻa nau lotu ki ai muʻa. Ko e faʻahinga ʻofa ko eni, naʻe tala ʻe he ʻaposetolo ko e ʻofa ʻoku ne liliu ʻa e ʻulungaanga ʻo ha Tesalonaika. Ko e liliu pē mei he loto naʻa nau polepoleʻaki pea nau tangi ai he ʻaitoli ki ha moʻui ʻoku nau ʻilo ʻOtua ʻi he fakavaivai pea mo e fakatōkilalo. Ko e moʻui naʻe langa ai, ko e ʻOtua naʻe lahi ange ʻi he kuohili naʻe lahi ange ʻenau tauhi ko ia e ʻaitoli. Pea naʻa nau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻenau lāunga, pea naʻa nau fakatokangaʻi ʻenau taʻefiemālie. Ko e momeniti naʻa nau tauhi ai e ʻOtua moʻui, naʻe ʻilonga ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Vahefonua, fēfē kitaua pea mo e ʻofa he poletaki hotau ʻOtua lolotonga e taimi e Kōviti-19? Fakafetaʻi e Potungāue ko ia e Siasi, Potungāue ko ia e Vahefonua, e Siaola. Naʻe fai pē honau ngaahi fatongia e fāmili 4000 tupu. Koeʻuhi pē ko e konga ia ʻo e ngāue ʻofa ko ia kuo ʻomi pea mo kitautolu pea mo e pole ʻo e ʻaho ko eni. Kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni, moutolu ʻoku mou lava atu ki ʻAokalani ʻi he hala tālā ko ia ʻi loto ʻAokalani, K Road, pea moutolu ʻoku mou ʻiloʻi e afe ko ia ki he Auckland Girls Grammar. ʻOku ʻi ai e kiʻi falekai ʻe ʻoku ui ko e Merge Cafe. Falekai ko eni, ko e falekai ʻo e Siasi, misiona, taha ʻo e ngaahi misiona ʻa e Siasi, ko e LifeWise. Ko e sēniti kotoa pē ʻoku tānaki pea mei he kiʻi falekai ko eni, ko e foaki ʻa e Siasi ke ngaohi ʻaki ha meʻatokoni maʻa e kau faingataʻaʻia, maʻa kinautolu ʻoku tukuhāusia ʻi loto ʻAokalani. ʻIkai ko ia pē ka ʻoku toʻo e kiʻi sēniti pea mei ai ʻo ʻave ʻaki e kau tukuhāusia ki honau fale ke nau malu ai. ʻOku ou tui pē ʻoku fakalotolahi eni kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui pē ko e taha eni ʻa e meʻa ʻoku ʻuhinga mai ki ai ʻa Paula ʻi he folofola ko ia ʻo e ʻaho ni. Fēfē kitaua? ʻI he ngaahi siasi, hotau ngaahi siasi fungavaka he vahefonua, naʻa nau hanga ʻo vahevahe ʻenau kiʻi sēniti ki he kakai ʻo e Siasi lolotonga e fuʻu taimi faingataʻa ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Loto taha e ngaahi siasi ʻo e vahefonua ke mou toʻo pē muʻa hoʻomou ngaahi lepa, koeʻuhi ko e misinale ʻo e taʻu ni, fakafetaʻi. Ka ko e fai kotoa pē, koeʻuhi pē ko e kakai ʻoku tauhi ʻe he Siasi. Fēfē nai ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e Kōviti-19, pea mo e pole ʻoku fai kiate kitautolu heʻetau ngaahi kātoanga? Ko e fakaʻosi pē kāinga, ko e ʻamanaki ko ia ki he fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua tuʻunga ʻi he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e lea ʻoku liliu mei ai ʻa e ʻuhinga ʻa e ʻamanaki ko e tuiaki ki muʻa. Ko e moʻui ʻoku fakamaʻumaʻu, kae hohoi ki he ʻOtua neongo hono faingataʻa. Tala he ʻaposetolo ko Paula ki Loma, ke tau vikiviki foki heʻetau mamahi, he ʻoku tau ʻilo ʻoku tupu pē mei he mamahi ʻa e kātaki, pea mei he kātaki ʻa e lava ʻa e ʻahiʻahi, pea mei he lava ʻa e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. Vahefonua Tonga, kae ʻumaʻā e ngaahi loto fale ʻo e vahefonua, ʻoku mana e ʻOtua he taimi ʻoku tau fonu fakalaumālie ai. ʻOku ʻikai ko e taimi ʻoku ʻohoʻoho pe vaeua ai. Taimi ʻoku tau aʻusia ai ha taimi, ha faʻahinga faingataʻa, pea ʻikai ha meʻa, toe meʻa ia ʻe lava. Ngata pē hotau tokoni ofi ko Sīsū. Ko e taimi ia ʻoku ngāue mai leva ʻa Sīsū, ngāue ai heʻetau mamahi, ke tau ʻilo ʻoku fononga pē mo kitautolu. Manatuʻi vahefonua, ko ʻetau kau he lotu, koeʻuhi pē ʻoku fili kitaua ʻe he ʻOtua ko hono kakai. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, ko e 594 himi, 594. Siʻi nofo haohaoa, ko hoku loto kuo toʻoa ʻi hoʻo hā masani mai. Ko e nofo taʻe ha ilifia, kae fonu ʻi he fiefia, ko e fiefia ʻo langi. ʻIkai ha ʻita pe fehiʻa, ʻo ʻikai siʻi te u tuēnia ha kovi kuo fai. Ka u ʻofa ki he meʻa kotoa, tukuingata ke ʻaonga, neongo pe ko hai. Ko e mālōlōʻanga ia naʻe lau ki ai ʻa e palōfita, ko e langi ʻi māmani. Ka ʻoku tuʻu moʻunga fau ʻo faingataʻa ʻa e hake atu, ʻafē te u aʻu ki ai? Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia pea mo ho siasi ʻo naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.